Nüüd on Rail Baltica Ülemiste terminal saanud endale nurgakivi. Terminali valmimine ise võtab vähemalt 4 aastat ja raute valmimine tervikuna läheb aastani 2030. Praegusest hetkest ei ole aru saada, milline tuleb see uus Linda terminal. Ja samamoodi pole aru saada ka jalakäijate tunnelist, mida praegu rajatakse. Edasi on aga võimalused avatud kuni näiteks Ukraina liitmiseni selle raudteega. And we agreed with all EU member states that we will be extending that network to go all the way down to Ukraine. We have those plans on the table. We will be soon, hopefully, having the first projects to start preparing construction and modernization of Ukrainian railways to make sure that the day the war is over, they will be getting the connectivity to the EU. Ajakirjandusest on läbi käinud, et kuna ehitus on veninud, on see kõik kallimaks teinud. Esialgu Rail Balticule plaanitud rahast ei pruugi piisata. Kuivõrd turul ehitusmahud on langevas trendis, siis me tegelikult investeerime vastu tsüklit, mis tegelikult näitab meile hoopis soodsamaid hinnatasemeid võrreldes meie kontrolli eelarvetega. Mis siis ikkagi saab, kui rahast puudu jääb? Kuivõrd meie oleme nüüd äriühinguna need, kes peavad projekti ellu viima ja rahastamise poole eest hoolitseb riik, siis uue Euroopa Liidu finantsperioodi läbirääkimised on siis need, mis selle nüüd raha hulga ära määravad.